Dobar dan. Dajem glas za sebe, da nikoga više. Križe vraćaju u crkvu. Da, apsolutno. Jedemo s njega, oni budu... Idemo, Bog. Čovjek sa najviše fakulteta. Sa mnom se ne budeš ljubio. Čovjek ter je spremen dati sebe da nam bole. Zato dojdete nedelu 27. prosinca. Hrvatski i narodno-polski Željko Plemeniti Stanilović. Čerobej. Jel može malo i ničega? Evo Župana. Poštovanje, drago mi. Ali tiskaju jako, prešao. Jako, da. Mora biti. To je djetno, da ne... Nemojte na mandiju pred vratima ostaviti, daj ga unutra. Veli, on mora biti 80 ulovan zemlje. To je za hercegovačke uvjete. I dobro, nam je drago, evo, kad ste došli malo k nam. Bog. Ajde, živjeli. Bog daj. Bog, uzdrav.